mmi-s n gma-s n Ḥmed Lemseyyeḥ. La slama-inem, a Massa, la slama. Ad yerḥem Rebbi Ḥmed Lemseyyeḥ. Allah yesselmek. Tameṭṭut n gma Mamtu. Amek i d as-yenna Ḥmed Lemseyyeḥ? Yenna-yas a Jebril. D amersal. Ad k-iniɣ awal, aweḍ ɣer bab n tinṭast. Ini-as la fell-ak d-yetter Ḥmed Agewwal, anida teǧǧiḍ ayla-s, ccib i dda Mellal, yeɛḍer lḥerṭma di bab n layas. Ad am-yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwadi. Maɛlic, am nsel ula tebḥebḥeḍ. Ass-agi, win ibɣan ad fell-i sers ifarnas yunan, nekk d Ḥmed Lemseyyeḥ. Taddart-iw ddaw udrar, isem-is Tizi Mlal, tacebli, heddren ṣṣeḥ. Mačči am kra n lɛibad am ufac, kra n wakal, ad aɣ-yur d afellaḥ. Tagi tameṭṭut n gma Mamtu, xaṭer Ḥmed Lemseyyeḥ d xali. Tagi d yelli-s n gma-s n Ḥmed Lemseyyeḥ, uma d tamedyazt. Texdem aṭas isefra. Acu imi nekkni ɣur-neɣ d lɛib, tameṭṭut ad tessefru neɣ ḥaǧa, attan tefrit kan iman-is, am akken tella Malḥa n At Ɛebdellah, ssnen-tt akk medden, daɣen tamedyazt, ad fell-as yeɛfu yerḥem. D yemma-s, u nekkini d yelli-s n xali, xali Ḥmed Lemseyyeḥ, Mamtu tameṭṭut n gma. Alors d imedyazen yerkul. Ass-agi nefreḥ aṭas. Nekkni akk Leqbayel d imedyazen. Ass-agi nefreḥ aṭas, aṭas mi d-temlal twacult n Ḥmed Lemseyyeḥ ɣer dagi. Tasa d wi turew. Aql-aɣ akk seg widak irkelli i yettzuxxun s wayen d-iǧǧa Ḥmed Lemseyyeḥ. Ferḥeɣ mi k-id-sliɣ kra imeslayen i k-id-tenniḍ iẓiden i yelhan. Ssarameɣ ad tili yid-m temlilit nniḍen. Ad d-ncudd timlilit i wakken ad d-nemmeslay aṭas. Déjà mmeslayeɣ-d aṭas nekk ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ. Nekk mmeslayeɣ-d aṭas fell-as. D ɛemmi-s. D ɛemmi-s. D ɛemmi-s n baba-s. Ajmaɛin. Ajmaɛin, ncallah. Tzemreḍ ad ɣ-tt-id-txetmeḍ s yiwen usefru nniḍen. Ad k-d-iniɣ nekkini asefru. Ruḥ. Atan ihi. Alors, nekk ad wen-d-iniɣ asefru yexdem s trumit s teqbaylit. Ruḥ. Anda d as-yenna, xaṭer ẓrem Lemseyyeḥ, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen itɣerben, ama di tmurt, yunag meskin, yunag, yunag Sidi Ɛisa, yunag di ṣṣeḥra, et cetera. Et après, yeggra-d di Fransa, comme tous les Kabyles, bien sûr, yeggra-d di Fransa. Alors donc, yenna-yas, tabrat-ik, je l'ai reçue, lue et bien compris, a lefḥel di tmurt-nneɣ. S trumit, bonjour, salut. Toute la compagnie, jmaɛ n widak ḥemmleɣ, aql-aɣ neḥṣel di skali, ur nuder ur nuli. Voilà. Rebbi yaɛfu lwaldin-ik. Alors donc, ad teẓrem Ḥmed Lemseyyeḥ d yiwen n lɛebd ur neɣri ara, yeɛni, hein. Oui. Mais lḥif, inig, l'a formé. L'a formé. Amek i s-qqaren i wid-nni a Rabaḥ? Amek? Imusnawen. Imusnawen. Donc, ama, d'ailleurs, même di la poésie-ines, tikwal nettaf, ama ad d-tiniḍ ajewwal-agi. Ajewwal, c'est strictement en arabe, bien sûr. Ajewwal. Ajewwal-a. Donc, netta asegem ixuleḍ aṭas. Yunag, inuda, di tmedyazt-is, tella trumit, tella taɛrabt, u aṭas n teqbaylit. Ad awen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ccɣel-agi akk i txedmem akkagi. Nessaram akkagi ad nexdem akkagi, voilà. Nexdem akkagi, tasfa-agi n Ḥmed Lemseyyeḥ. Ay, wallah. U nessaram ur nettɛeṭṭil ara ad neffeɣ, nessufeɣ fell-as livre. Ncallah. U ad nehder yakk f tuddar-agi i d aɣ-d-izzin. Tura nekkini ad d-seggriɣ ameslay, ad d-iniɣ ilaq ad n-organiser deg Ayt Tudert. Deg Ayt Tudert, di Tizi Mlal, exactement. Ilaq, deg At Weḥmed, ilaq ad n-organiser yiwet n temlilit tameqqrant ara d-yilin d tajmilt i Ḥmed Lemseyyeḥ. Exactement. Bac ur ntettu ara. Ilaq si tura nebdut leqdic, akken illa irkelli, atan nekk d yiwen, je m'engage volontairement, i wakken ad neqdec, ad nexdmet, yeɛni, lḥaǧa tameqqrant à la hauteur de la grandeur de l'homme. Tout à fait. Isem-is Lemseyyeḥ, Ḥmed Lemseyyeḥ, d yiwen yuklalen i wakken ad d-yettwabdar, d yiwen yuklalen i wakken ad tettu la mémoire humaine. Larebɛa At Wasif ilaq ad tzux yis. Anɛam. Inna icuf kan akk akken yettmecci ɣer lwerd iskercin, ma ad ur di ṣṣifa. Kra yettawin lemri. Cuf kan akk amek yettmecci ɣer lwerd iskercin, mecban ula d ṣṣifa. Akra yerfɛen igenni, lembi ɣer lebni, lukan d lɛibad s lḥirfa. Ifhem qbel ad as-nini, lemleḥ weddumin, yeɛzel tict d ukerfa. Asmi di luqbit yelni, a ddunit tettayet leɛmer ccurufa. Ya Rebbi, ya Rebbi. Allah. Ssalam akka dɣa. Maɛlic, d mmi keččini. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ une anecdote. Ḥmed Lemseyyeḥ. Mačči kan c'est un poète. Walakin d yiwen, yezmer tura lukan mazal-it yedder, ad d-iɛeddi akka tura dagi, ad aɣ-d-yaf dagi, subitement, instantanément, ad ixdem akkagi, ad d-yawi, ad d-iretracer la situation. Il improvise. C'est quelqu'un qui improvise. Taswiɛt ad tt-id-yessefru iman. Ur yettɛawaz, ur yettaru. Imir-nni ad as-d-ixdem ifadden, ad as-d-ixdem, isem-is, ad tt-id-iweṣṣef teswiɛt-nni akkagi imir-nni. Armi acu yeǧǧan yiwet temɣart, d tamɣart meqqret, nessaweḍ-itt-id, tḥekku-yaneɣ-d ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ. Nekk Ḥmed Lemseyyeḥ d yiwen i yesɛan lluḥ lmeḥfuḍ. Bon, nekkni,